Aga me jätkame EFTA-ga, me jätkame auhindamisega. Saal on professionaalselt tele- ja filmiinimesi täis. Kõik on annud eelmisel aastal oma parima metsiku ponnistuse, et täna siin saada auhinda. Hendrik, Kalman, miks sa segad? Lihtsalt, mul on... Ma ei usu, et kõik Tõnis. Ma ei usu, kõik on teinud head tööd. Sina oled teadja mees meil siin. Kas sina oled siin see teadja mees? Mul on hetk, ma räägin, suhtlen publiku, sa oled niimoodi lihtsalt segad ja võtad. Ei, no, ma saan aru, et sinust ilma lahti, enne lahti ei saa, kui sa anda sulle hetk. Palun, tule räägi inimestega, mis sa tahad öelda. Ole lahk, ole aus. Aga see, ma ei arvanud, et sa tuled. Aitäh. Ei, ma tõesti, ma pigem arvasin, et me näeme edasi. Jaa, muidugi. Ilma selle hetke, praegu, mida sa siin loon. Tõnis, Eestis sa jagad kõik auhinnad. Mine puhka korra, neli minutit. Mine istu korra maha. Tõnis, sina pead viisaks olema kogu aeg, eks ju. Kõik teevad head tööd, kõik on suure pärast. Sa pead pärast laval olema, sa pead neile otsa vaatama. Aga minul seda muret ei ole. Mul on neli minutit ja läinud. Tere õhtust kõigile. Ma ütlen, esimest korda siin kaalal, väga huvitav kaala. Aastas filme tuleb välja vähem, kui on nominatsioone ja nominente. Need kolm inimest, kes jäid nominatsioonist ilma, ma ei tea, mis nendele öelda. Ma ütlen, kui raha on vähe, siis teeme kaala asemel lihtsalt Tõnis läheb nende kolme inimese juurde koju, kes ei saanud nominatsiooni. Laseb ukse kella, ütleb, see aasta sa ei saanud, tee paremat tööd. Ongi natuke raha Eesti filmile leitud. No, aga kõik on siin koos, teleinimesed, filmiinimesed. Praegu on igasuguseid muresid, aga me saame koos need ära lahendada. No, võtame filmiinimesed, eks ju. Teil on palju ideid, aga ei ole maja. Teleinimesed, teil on maja, aga juba ammu ei ole ideid. Et äkki... Tenet. Selles mõttes, aga ei ole hullu, tegelikult Eesti filmi tulevik on helge. Kohe varsti on EV200 ja siis saate jälle paar filmi teha. Ja ongi vahepeal, ja aeg saab natuke senaariumeid lihvida, 99 aastat. Selles mõttes, et senaarium ongi võti. Kui ei ole raha, kui ei ole paviljoni, siis pead olema nutikas. Viimase aja edulugu, kupe number 6, super. Ainult üks kupe. Üks vagun, selle ikka leiab. Edaspidi ootangi selliseid senaariumeid. Näiteks romantiline komöödia meeste WC. Tõnis, sinuga mul on seal mõeldud sulle üks. Või näiteks kogupere film Keldriboks. Räägib selle loo Tallinna linna kinnisvara hindadest peale seda, kui pensioniraha on selle üle ujutanud. See on siuke film, seal on pereisa Meelis Rämmelt, naine on Vilgats ja proovivad Tallinnas endale kinnisvara osta. Jõuavad osta ainult Keldriboksi. Annab lausele, me oleme Tallinnast, me maksame hoopis teise tähenduse. Tegelikult, no ma saan aru, et on inimesed, kellele tuleb üllatusena, et Eestis on filmiga mingi probleem, et on rahastuskriis. No tegelikult filmid on andnud mõista sellest juba, vaikselt, vihjanud. Vaadake näiteks viimaste aastate filmide nimesid. Soo. Kiir tee põrgusse. Asjad, millest me ei räägi. O2, ant kapniku. Ja siis edasi, viimased ja kõige lõppu Eesti matus. See on siis film, mis sisuliselt etendaski Eesti filmi surma. Et no, ma saan aru... Ja, aitäh, Pääru. Aga no, ma saan aru, et korona on mõjunud raskelt filmile, aga tegelikult on olnud ikkagi ka hea võimalus seda ettekäändana kasutada. No, ongi, ütled, korona pärast inimesed ei tulnud kinno. No, Eesti matus see ei olnud probleemiks. Kui filmi on ikkagi valusam vaadata, kui koronatesti teha, no... Okei, filmiga nii palju. Televisioon, no võiksite olla päevakajalisemad. No näiteks olid presidendi valimised, miks te ei aidanud otsida presidenti? Oleksite teinud sellise erisaate, sind otsides, president. Oleks olnud Vahur Kersna, oleks tulnud intervjueerinud saate alguses Kaja Kallast Jüri Ratast, oleks küsinud, Kaja, kas oled kunagi kohtunud oma presidentiga? Ei ole. Isegi lapsepõlves pole teda näinud? Ei ole näinud. Tahaksid näha? Väga. Ja saate lõpus saavadki presidendiga kokku. Kuskil maakohas, kruusade ääres, ühelt poolt tulevad käest kinni Jüri Ratas, Kaja Kallas, teiselt poolt tuleb natuke habetunud, pruunis nahktagis, Alar Karis, häbelikult. Kaja jookseb talle sülle, ütleb, kas sina oled minu päris president? Vat, päevakajaline tele.
Kuigi ma ütlen, telesaatetes on vähe ausust, aga üks saade, mis on väga aus, see on TV3 Duubel. Need vanad said kohe aru, et nemad ei ole algkoosseisu mehed, et kuuluvad reservi, panid nimeks ka kohe Duubel. Et selles mõttes vähemalt aus. Ja no, sest algkoosseisu mehed on ETV's jalgpallistuudios. Koos taktikalauaga. Rahvusringhäälingu kroonijuveel, taktikalaud. Ma olen isegi üllatunud, et täna siia taktikalauda kaasa ei võetud. Taktikalaud oli väga põnev. See oli pandud stuudio teise otsa. See käik laua juurde võttis kauem aega kui taktika. Mehed läksid ütlesid, venita, venita, seda vähem me peame rääkima. Muidugi aru saadavalt, need spetsialistid olid ka mehed, kes olid kümneid aastaid mänginud peaga palli. Oma elus kordagi ühte tervet lauset kokku pond pannud, mis taktika siis. Ükskord läksid laua juurde päris jutt, mehed, üks vana tegi sinna, joonistas peenise. Tõmbas kaks väikest ringi kaitsjatele ümber, siis itsitas, ütles, siin on vabas soon. Siis hakkas häbenema, tegi teisele poole veel kaks väikest ringi, ütles, auto. Siuksed mehed ongi. Veel üks huvitav saade muidugi on esse. Ühelt poolt loed on esse, teiselt poolt loed on ka esse. Noh, Nolanlik, nagu Tenet. Ja see saade tegeleb ka ajakontseptsiooniga. Väga tihti aeg seisab, kui seda vaatad. Siis arvad juba, et oled saate lõpus, tuleb välja ikkagi veel algus. Et selles mõttes, aga lõpetuseks ma tahaks öelda, Eesti film ei ole surnud. Mitte enne, kui Apollo on jõudnud ära teha kõik Eesti kirjandusklassika ja selle läbi lutsutada. Ja palun, lõpetage see Tõnise kiusamine. 3 aastat ta peab siin õhtut juhtima, see on nagu mingi lõputu casting. Andke talle mingi roll mõnes filmis. Keegi, palun, valitsusest. Leidke see raha. Eesti film ei tohi surra enne, kui Tõnis on mänginud seal. Kantke see 3 miljonit kohe Tõnisele. Otse, ta teeb ära selle välisministri. Ma võiks teha väga head Helir Valdorit muide. Mul endal tuleb film muide järgmine nädal välja, siis on promo ka tehtud, nagu Shakespeare ütles juba. Kõik on promo, meie oleme ainult näitlejad. Pane edasi. Aitäh, Hendrik Kalmet!